Maggie Yash, you just say you don't get sense. Sure you know say you no get sense, like for real. Explanation wan kill you. See, you say you beat me, right? You for let me dey cry. Do you understand what I mean? I'm not sure say you understand the way saga dey do. Obviously, you are powerless. Now you beat person. For example, you say you beat person. Now you beat me, right? Maggie Yash. Now you beat me. You for let me dey cry. Now me for see dey cry. Now me for see dey do video. Dey call Maggie Yash, Maggie Yash, Maggie Yash. But no, I leave you because like your matter just be like nonsense. You leave me, you no fear. You go dey follow wetin dem dey call am Fina. I just look and say, shey this girl dey craze? Which kind see finish be this? Now I leave you say, okay, make you dey craze dey go. When I get your time, I'll come for you. But no, you no rest. You dey cry up and down. You want end of the year. You know how many times you don do end of the year? Make I remind you. This is the fifth time you are doing end of the year. The fifth time wey you dey do to round up the year, to round up the year, to round, you go explain tire. No evidence. Na social media. Everybody don move on. Everybody don go. Now you still dey inside poto poto, still dey run up and down. And you know what, my sister? Me, I no dey form o. I no dey do shakara. If you say make we continue, we'll continue the saga. I dey ground, mama. You understand me? Whenever you ready, let me know. We'll continue the saga. You dey feel me so? Because now you say you beat person, now you no get peace. Me, I get peace so. I dey do my prick and toto dey go. I dey do my relationship talk. And I see dey carry video wey be say they talk about prick, they talk about relationship. I go carry and come talk about am. Me, I dey do my thing o. I'm not sure say you know. Now you miss road o. Maggie Yash don miss road. You're projecting your insecurities on me. You dey craze. You dey craze. You see prick and toto video wey I do like a week ago. E hit almost 500 views. I no get your time. I'm not sure say you know where you dey. You think say, wait, wait. Oh, come, Maggie Yash, you dey mad. I dey ask you dey mad. Why are you projecting? Oh, I beat her. Look at her. She's looking away. She's back to Edo cyberspace. How? You see me do saga with anybody? Why are you projecting your fear on me? You dey craze. Why are you projecting your insecurities on me? Don't you see you're a failure? You see people wey I don beat for this Facebook, social media say, oh, I no dey talk to them. They go cry for today, go reach tomorrow. I no dey throw away spit. You know why? My saga not good for body. I've told you, you think I'm joking. Me, I no dey shame o. Na anytime I take dey do saga. I go wear pants and bra, come take follow you do saga. If you say you strong, my saga no be every time. Once a year, go and look at my history. Once a year, if you say you get coconut head, I go use you clean the year. You no go forget me, not possible. Go and ask, no be joke. People dey view saga for this social media, they go tell you. Every single person wey I follow do saga, they know. You see when me I use start saga, all of them will say, don't mind her. If I were you, I would talk to her. If I were you, I would give her attention. If I were you, just leave her. Just leave her. She be yeye person o. Na so, if I beat them finish, they'll come, they say, don't give her attention. Leave her alone. She is this because I no dey look your mama face. Ogun will be flying to your father's house and coming out. Since you say you get forehead, Ogun will be killing your papa, killing your mama, and killing you. I go dey insult you like small pikin. Since you say you no wan get sense, so my saga e no good for body. E dey pepper for skin. E no dey quick comot. I no be your mate. I told you say I go show you different shade of saga. You thought I was joking. Shey you don beat me, right? You win me for TikTok, you win me for Instagram, you win me for Facebook. How come you cannot move on? Tell me, how come you cannot move on? I've told you. You see that your friend wey be like oyibo pepper, wey use bleaching take spoil herself. She no fit forget me till she kpai. Especially her. I break her papa brokos for this Facebook. I scatter her papa brokos. Her name go viral just like you. Blessing see match, you wan run. You never know me. My saga no good for body. I do saga with everything. I've told everything within me. Now tell they find trouble. When you say you get coconut head, you don beat me. How come you cannot move on? I've moved on. Forgot about you. You no dey exist. You run follow Phyna. Phyna throw away, you see say everybody dey say, "Old woman, old woman, leave Phyna alone, leave Phyna alone." Now you run, you want to come back. If you come, I'll use you wipe ground. I go continue your saga. I no, I dey o, I dey me dey o, I no go anywhere. We go continue. No be Ogun kill your papa, kill your mama. I better than you show me how, show me car. E get another thing wey you want talk. You marry your husband, you born pikin, you do this, you never finish. Another thing dey. You get another thing. Ami go say Ogun kill your papa, kill your mama, Ogun kill your yansh, Maggie yansh. E pass that one. I know that you won't come beat me for us. Sori e daru ni, sori awere ni. E pass. You tell me, I tell you, e dey pass. Why you dey cry? Why you dey cry? You won't follow Bini woman do saga. You won't follow Bini woman do saga. They born you well. Of Igbo, you won't follow Bini woman. Igbo get Igbo. You. You could not find your feet anymore on social media. And you are, na me supposed to dey say, because I look and say, numbers don't lie. People can see. You no fit find yourself again. To come and do sexy, you don tire. Me, I be prick and toto minister. I'm not responsible for social media. Social media responsibility, I dash you now. I go come now talk about prick toto, my video go say. I no get your time. Now you no fit move on. You couldn't go back to snatching is allowed. When a man do like this, you snap, you could not go back. He said that time for TikTok, they'll be saying, "Mama, I love you," giving me gift. They no dey give me gift o. You no get when they say, "Take gift," except when I dey live. And I no dey do the live like that. TikTok live, you fit spend 2 hours, 3 hours, 4 hours. It's stressful. Unlike Facebook, highest you could do is 1 hour, 20 minutes, 1 hour, 30 minutes. If you come worse, 2 hours of Facebook. That is it. You no sleep. But TikTok, you got dey there o, 3 hours, dey talk, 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 talk. It's too much. How? They dey give me gift for where? You see how you stupid. You are projecting your insecurities on me. Me, I be prick and toto minister. My market no get season. Every time my market dey sell, now you no fit find your feet and you are projecting to me. You no see content do anymore. Me, I go come out, I go talk about how women fit take carry their husband, go cloud nine. I'm back. Now you never fit come back from saga. You see why I choose prick and toto? Why I dey do my studies? Why I go come, I go talk am, e go sweet. Because prick and toto no get enemy. I go do saga, come back. I go come back like I never left. I go do saga, I go do everything. I go come back to my prick and toto like I never left. E go be like say I no go anywhere. That's what it means. You want to show responsibility on social media, you go miss your way. You think content is easy? Once you miss it, you miss it. My dear, I gallant. Blessing Chiwara. Wakpoleme. Nisie boloa. You know wetin boloa mean? Make I drag you, make you pee body. You pee body, abi you no pee body? Oh, Maggie Yash could not bounce back. So I like, if your man do anyhow, snatch am. If you do, you lose yourself. That's what it is here. When you think your coconut head is strong, you lose yourself for saga. It is what it is. That's why I choose prick and toto. Everything I do, I always bounce back like I never left. I dey use am take dey brag. If I do you finish, I go come back like I never left. Because prick and toto no get enemy. I no dey come back come preach Bible. People go say, "Abeg, dey go that side. You were swearing Ogun yesterday." No, I'm talking about prick and toto. Everybody sha know say this one own don finish already. But just kuku rest. No need. You see that? Don't project your insecurities on me. If you don't understand social media, I do, baby. You no know say social media dey get season. You don't know that? It does have season. Like this Christmas product, your view go reduce because Facebook want to sell you ad. They go tell you say boost your content, right? Because Christmas product na when people take dey sell their product. Facebook go dey send you boost your content. They reduce your view. I don't know how you study social media, okay? They reduce your view and start pushing advert to you. Tell you say your view don dey go down. Make you do advert so that you go pay to boost your video, do advert. Once you do advert, your own don finish be that. You feel me? So girl, na you dey find your feet. I don dey Facebook from day one. I know Facebook in and out like my husband prick. Yeah, get it? Don't project your insecurities on me. E like you go bring your certificate, you bring everything. If you want to start saga with me, let me know. You beat me, you cannot, you don't have peace, you cannot move on. Now you say you beat me, you win. The people I beat, I don do saga with one, two, three people. Three, yeah, three main people. Yeah. Yeah, three people on social media for Edo cyberspace. Yeah, one, two, three. Like I really, you know, when you beat somebody like small pikin, some of them probably senior me, like, you know, like a couple of years. But I insult them like baby. They no fit forget me. You understand what I mean? Today, if they dey talk, I no dey mind them. You know why? They no fit forget my saga. I know say really well, I dealt with them. If they are talking, I don't listen, I don't talk to them. Because I've warned them. They no fit forget me. Every time they come out, they do video, I no dey mind them. Because I know say for my mind, I don win them. And look at them. Their view, their videos, it just waste. If they do their video, oh, just, the view just, oh, it's rubbish. No money, nothing is coming out from it. Do you understand what I mean? And I don't talk to them. But you see you for inside. You wan do coconut head and strong head. You wan come project your insecurities on me and say you win me. Madam, why can't you move on? If you win person, shey you go move on and say that I'm not gonna call her name anymore. I'm not gonna talk to her. You go do video for Instagram. You no know say go come. You no know say people dey follow you. They follow you everywhere. When you do video, they'll bring it. When you do video for anywhere, they'll bring it on Facebook. And they'll show it to me and I'll see it. Do you understand it? You can't find your feet anymore. You're projecting your insecurities. Madam, move on now. Shey na me wey dey find your trouble go still come dey tell you say move on. Maggie Yash don get peace. You dey craze. You think say saga na your mate. You think it's when you're dragging people that cannot drag you. You think it's when you're talking to prominent people wey dey inside house that cannot do video to then refer to you. How come you cannot move on? She don forget about therapy lounge. Exactly. Me, I still dey my prick and toto. Me, I say I no holy. I no get anything. I dey ground. I sit down. I go come, but anything concern me, I will suffer where I can do my video. I will come on. Now you wan show, madam, show now. Prove say you beat me. Take continue. Etalo ilawe, but you go continue to dey show evidence. You go dey prove social media. Once you don show one, my dear, you go, you don't know social media. You be small pikin. Once you show one, you go show all. Once you show one, Facebook na shop one, shop two. Once you show one, you, it remain total. You go come prove. I tell you before, you think it's a lie. To prove to people say you sabi prick pass me, you go come show your toto. Yeah. You go open OnlyFans, tell people say your knacking video dey there, make they go look, make they pay. Just to prove yourself. Social media saga, you do it mouth to mouth, everybody enter house. But you see, you wanted to show to me wey dey UK. I change pounds. I don't use naira. The money wey I take do giveaway this period is like 1 million naira. You probably didn't have it to do Christmas. I borrowed the money I no get. I carry am come and put am for table, use am do giveaway. I promised 1 million naira and I did it. You wan brag to me, you wan show me things. I no get anything to show you. Now here I go sit down, but now you go dey prove. I prove nothing. I don't have anything. I have nothing. You go continue to dey prove. You go prove sotey you forget yourself. You no go even know where you dey again. The waist trainer wey you say you wan share, you use talkie talkie till today, you no share waist trainer. I still dey do giveaway till today. Till tomorrow, money never still finish. I still get almost 550,000 wey I never share finish. You feel me? So you go show tire. You know, evidence no go dey. This evidence wey you come show now, I have this, I have this. 2 days, people don move on. Wetin be the next day? Next night that they look for. Because you've done so many things, your credibility is still not there. Why you dey talk about say I lose my credibility? I never had any credibility. I talk about prick and toto. In your society, people like me are irresponsible. How come you say I get credibility? I have none. I never for once said I have credibility. My talk is prick and toto. You bring relationship talk to me. I break it down to your understanding. You have something you don't understand regarding prick toto and relationship. You come to me. I break it down to your understanding. I never said I have credibility. Because you and me know in our society, people like me don't have credibility. You forget your therapy. You dey speak English, you dey do. I have car. I don't have it. I'm not showing anything. See me for ground. In fact, jam me for party. Then you know if I have it or not. I don't have time to come dey put pressure for social media people body. I don't do that. I don't like people pressuring me. You see my social media, once I do my video finish, I enter house. That is it. I no dey watch anything for social media wey go give me BP. I no dey do competition with anybody. I dey my lane. Na my own I dey. Because you buy hair, I no go buy hair. Because you wear chain, I no go wear chain. Because you wear earring, I no go wear earring. Because you do makeup, I no go do makeup. It's none of my business. I do my, you do you. So you see you, you want to compete with all those Instagram babe. Na mud na you go sit down put. Still, as you dey do reach, you no fit reach where they dey. Because you no know the scoop where they take dey go up there. Your own, I say, when you come to social media, you want to show, you want to do the social media people, they look at you for a couple of hours, they move to the next video. They look at you for a couple of minutes, they move to the next video. That is it. The train keeps moving. They watch you, you are lucky that they even saw your content because they keep scrolling up. If you're interested enough, they wait for 3 minutes and watch you. Otherwise, they keep scrolling to the next. And you are there proofing, they no see your video again. Social media, Facebook algorithm go cover am. Next video, please. You're just fooling yourself. You don't know what social media is because you don't probably make money from it. So you don't study it and you don't know it. Your own is to blah, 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 blah. And you think your papa and your mama dey social media where you want come prove to say, "Mommy, I am doing well." You're a failure. Do well to your papa in house. What have you done for your father? What have you done for your parents? Wetin you don do for your siblings? What are your plan towards your son's future? What is it? You can be wayward, right? Many of us are wayward because of our children. Because our parents didn't work hard enough to make sure say we no wayward. But when e reach our generation, we get sense. We wayward for the children to prosper. If that's what it takes. We keep the energy of waywardness in us. E no go move past us. We keep it within us and make sure our children's future are doing great. What is your own? Wetin you dey try to prove to the world? You don use all your money take buy, buy nonsense finish wey you suppose keep for your children. You want to come and prove to people who doesn't like you. Let me tell you something. 75% of people who watch you don't fucking like you. That's social media for you. Haters watch you more than your lovers. They do, yeah. Your lovers sometimes no go even know. "Oh, you do video. Ah, make I go find am. Mama, I no know say you do video. Oh, I no dey there." But the people wey many pass for here, na people wey, "Oh, see, I no man, I beg you, I beg. Blessing don win you. Shut up, man. Blessing." Na the full here. They look, they want to hear what you have to say. People that love you, some of them, dey inside house. They no even know say you do video. Na tomorrow later, na they'll come say, "Ah, you do video. Why make I go watch am?" If it's not interested enough, they pass. So keep showing up for social media people and then see where it's going to end you. See where it end you now. You see yourself, you're struggling to find your feet. I'm moving on. Since I no talk to you, I don do pass over 20 to 30 videos, but you're not able to bounce back. You don forget your therapy lounge. You don forget your therapy, whatever it is you do. You've forgotten yourself. You carry Fina. Gbere, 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 gbere. Now you forget yourself. You don't know how to bounce back. And you're projecting. For you to come back now, you're coming to me. Yeah, she dey live fake life, and it's not good for you. For you to stay constant, you see those content creators, they themselves 100%. If you know say you want to stay on social media, you're making money from your video, you reduce your fake life. Because you keep doing more, more, more. Before you know it, you're going to fall. Keep it where e dey. Prove nothing to nobody other than your real life, other than your family and yourself. If you don't show, I beat her, I beat her, now you no fit move on. I beat her, I collect her credibility. So you think I have credibility before? Love, I'm here to shock you. I don't have. Nothing. No credibility. Everybody criticize my video and I love it. The energy of the haters is what keeps me going. I'm not looking for perfection on social media. If everybody love you, nobody's going to support you. Your haters are the people who keeps your flight moving. Do you understand it? So dey find people wey love you. The haters give me content. Once they talk to me the way I not like, I go use their comment to create another content. You get me? So you be there, dey find who love you. I love you so much. Hey, you come do video. Oh, I love you too. You no go say. But when person insult you, you carry the video, so go dey kill your papa, kill your mama. You dey talk, you dey craze. Your mama will dry to so. Your papa dey craze, come. Your papa prick. Wetin dey, by the way, you come here. Wetin dey worry your future? You see that video is gonna go far. It's gonna make some people laugh. It's gonna make some people say she too dey cuss. It's just gonna give mix of emotion. And that is good for me. So you be there looking for people who love you. I don't bloody care, love. That's up to you. You're gonna keep proving. So if you know say you don beat me, my dear, try to move on. Na me wey you beat, God dey tell you, make you move on now. It's good for my business if you want to come back, baby. But you know what? When you beat somebody, you wey win, you move on. Go and celebrate. Go and enjoy. But how come you cannot move on? You don't talk. I'm even tired. I just want to come swear Ogun for you. I mean, if the saga don come back, make you let me know. Ma come dey swear Ogun for you. Carry your papa prick, stand on top. Let me know, I beg. Ah, today na 26, I still rounding up. Everybody wey wan round up don round up since on the 15. They don beg for forgiveness since on the 15. Today is 26, now you dey round up. You dey craze. Show ya where you no get sense. Which one be this one? E don late. On the 26th, now you wan pray for forgiveness. When Christmas don pass, people don chop Christmas rice. Now you wan dey craze. People don beg for forgiveness since on the 15th. They don pray to Jesus, pray to God before his birthday. You are crazy today. Why? You sound say you don't know what you dey do. You don't know what you're doing. You cannot move past what has happened. You thought it's gonna be an easy journey. You think it's just gonna be cut and nail like you do other people, and then boom. You no fit forget me. I've told you before, I left a stamp on you. I left a stamp on you. You cannot forget me. You like claim winner. Say you win. It's fine. It wasn't for winning. It's to teach you a lesson. It wasn't for winning. I told you. I said I want to show you new shade of saga. Make you understand the way the saga goes. I left a stamp on you. It is what it is. When body dey catch person for social media, some people think say they be Alpha and Omega, and you leave stamp on them. They never forget it. They keep coming back. They keep, you cannot, you no fit find your feet. I am not a pastor. I am not a self-proclaimed relationship therapist like you are, right? I am not a, what do you call it? I don't know. Marital something, something. People that say, "I am a married woman with class." I am not. I be prick and toto ambassador. Pidgin English defender. Na I be. Irresponsibility minister. So you see, I've never been up there. I've been here. So whenever you do, I do you finish, I come back to where I dey. I sit down, I no dey move. I dey here. So my dear, try your best to pick yourself back. You know what you're gonna do? Take a chill pill for a couple of days. Try to refresh your memory. Even if you win, you no win. Nobody cares. People don move on since for me and you. I can guarantee you that. They've moved on. Now you wake them up again now. They moved on. Emeka Ike saga don come. Yeah, everlasting stamp now I give am. To be honest, Emeka Ike saga don cover. Phyna own cover. Still, move on, close the door. Emeka Ike saga come. Phyna own come. Which other person own? Oh, who was it again? Very Dark Man saying dey suck prick. Still, you no rest. They say, "Oh, things don still cover am, make we rest." No, you keep coming back. That is the stamp. You no fit forget. Anytime you hear me, you want to come back. And that is it. When you keep doing that, you lose yourself. And that's where you are. That is where you are now. You thought it's going to be easy for you. It's not going to be easy. I have tasted it. I know what it feels like. Yeah, when they carry saga come meet me when I dey do my prick and toto, I follow them do saga finish, and I was inside. I need to show these people, say, me too, I get bad man. I show them finish, I see by myself, remove myself. Nobody tell me to remove myself. I remove myself from it. And I can guarantee you that did help me. Before they talk to me, they think twice. If I let you dey craze, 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 craze for a couple of days and I come for you, then know I'm serious. Once I do two, three videos, they run away from me. They quit talking to me because I no go leave you. I'm going to tarnish you, speak to you, and insult your generation like a child. I promise you that. Now with this my mouth, I no need to lie. Na Ogun I dey use. Ogun go dey hit your coconut big head wey I go carry for ground. Scatter, every coconut go scatter. So they stay away from me. You understand what I mean? You're unable to find yourself. Take 2 days off. Drink water. Take a chill pee and come back. Social media people don't care if you win or lose. They don't bloody care. They've all moved on. Now you dey remind them now, say, "Oh, I had this saga." You're reminding them, and your trauma is going to continue to follow you. Girl, I'm not new to saga. I can guarantee you, say trauma for saga, it's nothing. Your saga too small compared to wetin dey Edo cyberspace. Your saga, e be like walk in the park. I don't think you get it. Your saga be like walk in the park. Yes, absolutely. I can guarantee you that. Now you now go feel am for body. And if you don't want to move on, let me know. I will resume my job to use Ogun take scatter your head, comot for road. I am ready for that. And I promise you, baby, relentlessly, I go deal with you back and front. Make they cut this video come for you. When you're ready, let me know. I'm not showing anything, not proving anything, because I don't have it. Na borrow I dey borrow, I no fit go borrow something, come take dey show you. But you see you, you're going to continue to prove yourself to me. If you think you've won, move on if you can. If you think you know what you're doing on social media, my darling, do wetin you dey do. Do your lounge. Come and advertise your lounge. You see the way you do, wetin dem dey call her? And what's her name? Nkechi Blessing. And she left you, make you dey craze. Did she talk to you? When she kept you silent, what did you do? You pick up Phyna. Because only you want dey craze. You no see how many of you that dey craze. Shey you go rest? 100% you'll be like, "She's not talking to me." You'll do couple of videos, maybe like five. You come say, "Let me leave her, I win her." Now you come do because she ignore you. It is for me, I no ignore you. Oh, no. No. No, no, no. You know say you be foolish person. Everybody dey use you, dey make money. Na only you no dey make money, and you're stupid. You're stupid for that. The more you keep coming, the more money they make on you, baby. Especially me, love. I'm telling you, me, I no get time, eh? I dey talk am. You're foolish. Anybody wey dey talk to me and I see say they using me to make money, I don't talk to them. You see that your useless friend? I don't talk to her. When you dey do saga, the person no reply to you. Say they dey talk for ordinary ground. And maybe I'll come talk to you now, 1 naira. Like the video wey I do for her, na only like $200, the video made. I was like, "Fuck off. I don't need it." You know, it's nothing on it. So how come they shout on top $200? Waste of $200, like waste of talking. Why should I? But you see, you, girl, you're good for business. Ah, you're good for business. I'm happy to do your saga. It's not a joke, honestly. I'm very happy. If I hear say you do video, they send a call for me. I get one fine, beautiful sister for my WhatsApp wey dey monitor you and sending it to me. I jump on your saga straight away. Like, if I don't see shirt, I go borrow. Come take jump on you. Na you dey crazy, no concern me. Na you dey mad, no be me. Nobody, somebody wey I know say I better pass, I get more followers, I get more fan base. I don't talk to them. Never. Why should I? Who know you? Why I come dey talk to you? Dey waste my energy. So maybe 65% of my followers don't even know who the fuck you are. Why should I? But you see, you blessing people know you. When I put Maggie Nyash, put Maggie Nyash on TikTok, it's over 9 million. Is it? Yeah, 9 million tags for Maggie Nyash. Just put on 9 million. It's like my name. When you put Izzy Ogbedo, I don't know, 100 million tags, hashtags. Everybody just know Izzy Ogbedo. Oh, Izzy Ogbedo, the prick and toto, the this, oh, that girl, oh, everybody knows. It's like when you talk about me, you no need to mention my name. People know say na me you dey talk to. So the same to you, if I say Maggie Nyash, people know I'm talking to you. So imagine which other people I can't talk to where people know say na dem I dey talk to. So it's a waste of time me talking to them. So if you want somebody and you know you're bigger than them, you don't talk to them. But you know, Blessing see match you won't run. Wa koleme, we be match, you understand me? Hey, baby. Your saga dey sweet me for body. I don't know why. If I just see you talk to me, you talk to me, Blessing, you dey give me food. I don't know if you know. Na so I be o. I tell you the truth. You're feeding me. It's like, come and take coffee, baby. You be goat. You no get for your mind, you beat me. If I was a pastor daughter, I'd be ashamed. If I was a preacher of Jesus, I'll be ashamed. I am not. I talk about prick. Have you seen my videos? My old videos with bra. You get one video when I do, I wear black mistakenly. I no wear pants when I was displaying my toto show. People didn't realize. I probably tell them now they'll go look for the video. My toto was outside. They didn't know because, you know, I got, you know, some hairy, you know, I love it. I love pubic hair, innit? It was just like, it just matched everything. Black woman, black dress, black. People didn't realize. I am not a preacher of Jesus. So when you say you beat somebody, who you beat? Who you win? Who lost credibility? Who be that? Who? Me? Oh, shut up. Who lost credibility? I know people go say, "I love Izzy, oh, I love Izzy." Mona forget so say wetin she dey. They no fit talk straight say they love me. Na lie. They'll be like, "I dey go church, oh, but I love Izzy." You know what? I love Izzy, oh, eh. Nobody holy pass. I'm telling you, that is me. People see me as fornicator. They see me as, so when you say you win me, I don't understand. Say you think I be governor daughter before? No. You dey craze. How you win me? How I take lost credibility? I know who you dey, who you think say you dey follow do saga? Me? You no know say na me. Are you mad? She lost credibility. She loved, people cannot openly say, "I love you." When they do video, they fit put am for comment section, "Izzy, I love you. Thank you." But when they are doing video, maybe fellow content creators, other people, they do video to want to support or to show their, you know, loyalty or something. They'll be like, "I love you, but I dey go church away." Because they see me as fornicator. They see me as, even though nobody is perfect. Why you think you, I know you dey craze. Come on, get out, man. I beg, if saga resume, let me know. No dey use this thing. Let me know say don resume. Make I come out, mama. You understand me? Eh, I beg. You see, I dey call you mama. I respect you. Auto saga. Your saga. No, na you na mama na. I beg. If you don resume, you let me know. I beg. I dey. You understand me? If I do finish, I'll come back like I never left, babe. You dey mad? Your saga dey sweet somebody. Wetin dey worry you? You dey whine? Maggie Nyash, you dey whine? I win you. I win the credibility. I get. You dey mad? Every ashawo blog for Nigeria, they don post me put. Say I dey talk about prick and toto. They even give me ashawo leader. That Isoko blog, that guy. Give me ashawo leader. Say na me be their leader. I gladly claim her because what do you need responsibility for on social media? Really? You must be lunatic to think you won't come claim responsibility for social media. Your market no sell now. You dey mad? Who know you? Your market, e just die as e dey get up. As you dey come up, your market dey die. Not to come and form responsible. Either you are preaching or you dey the other side. Which you choose one. So that you are here, you are here. Which one you dey? You cannot be on both. You lost your credibility. See me, I dey this side. You see where the other guy wey get horn dey for this side. Now this side we dey. If the other side wey wear white, wey dey forgiving, if they choose us, we dey. But for now, we dey this side. Once we ready, we'll come probably go dey see Baba, we fit come. For now, I dey here. I no dey go that side, I dey here. So anybody wey fit say, "I beg, I don sign," I just dey with us, we dey. Make some of us don forget heavenly race. We no even know whether we see sleep ourselves want to follow. Use your sense. You're on social media. You're not in your father's house. You're not in your in-laws' house or your husband's house. Okay? You don't have sense. I beg, if you don resume, let me know. Leave all these things wey you go forge, carry come out. You no mean anything. If saga don resume, mama, tell me, I beg. I beg, mo continue. Your saga is sweet for body. Ah, let me know. Yeah? See you when we resume. Bless, I'll do another video. Blessing dey struggle to get up, oh. You no fit go back to snatching husband anymore. Eh? Oh, you no fit, she no fit, oh. She dey struggle to get up. So she dey say she beat everybody. Say he beat Very Dark Man. That one dey shine every day. He say he beats me. My dear, na you mumu. Me, openly. I do video, tell Insta blog. Nobody should carry my video. They know I block them straight away from my phone. So they come out from my video. You no fit use me. I no dey find fame or publicity. I dey find money. I don't want my videos everywhere. Like, if you dey everywhere to know say, "Oh, okay, this person use," and you share revenue with me. When you refuse to share revenue, I just leave my work, I beg. Thank you. Now time they say they call me ashawo. They call, "Shut up, you're not responsible. Who is your husband?" Say, "Oh, I'm so ashamed of you. Where's your family? You don't have a mother? You don't have a father? So why you carry my video for free and just post it and make money from it? And I don't get anything from it." I don't need that. You know, if you carry Mr. Macaroni video, you can't carry these people video. And the same way they put work into their video, I do the same. So why should I let you do that? Now you dey find fame, you want to be on every blog every time. I don't want it. Why should I? Is that gonna give me money? No. Build yourself by yourself and be there. I'm thankful for what they've done in the past. Now, I'm sorry. I don't need it. Good. I don't want it. Don't touch it. Thank you. Go your way. I go my way. They know that. I send the message. I keep saying this, like you people don't get it. I don't want to be on the blog. They use you to get engagement. And 95% of the people who watch the video never click to follow. They never click, even if they tag you on the video. 95% never click to follow you on the video. They talk to you there, they insult you for blog, they like you for blog, they do whatever. And that's it. They never sometimes find it interesting enough to click to follow. Otherwise, some people wey they post when they be like 5,000 followers. We for hear say the next 1 week, they did 20,000 followers. So it doesn't work that way. I don't want it. Okay? So chill. Now you don't know how social media dey work. And sometimes I feel very sorry for you. Every other person, they use you make money. I see your video everywhere. I feel sorry for you. To be honest, yeah. I feel sorry for you. You even talk am for inside the video where you do. They say make I go do right manager. I just look outside, they feed people for Facebook. Shut up. Show me they feed people for Facebook. You can take your percentage out of it. Will you do advert for free? Will you do advert for free? Will you sell a product for free? You take money from it. It's like you doing advert. Now they do advert for prick. Every single time, they, even today, I don tell women, make they give their husband prick. I dey do advert for prick, you dey craze. Why I no go see money for inside advert wey I dey do for prick? You carry my video, why I take talk about prick and toto. If your page is monetized, you share revenue with me. It is me talking. If you don't share revenue and you contest it, I block it from your page. Or go dey kill your papa, kill your mama, when you no share revenue with me. You are stupid, that's why. You don't know how to do it. If you need help, come to me, I'll do it for you. You pay me 2 million naira. And I'll apply for you. Egbo, no get sense. People wey suppose help you now, you don insult all of them. No need, they no go even come to your DM. You couldn't even, probably you no dey eligible, you don't know how to do am and feeding people. You are crazy. Put your money for pocket. Sometimes in 1 month, I get $1,000 from my content. If e no big, 600, 500, 200 from my content every single month. You want to carry content, we share revenue. Gwoma gbera wey you no share revenue. They'll cost me finish. I'll come dey. I'm not feeding anybody's father. There are actual people who needs help. You get me? There are some women, single mothers who cannot send their children to school. And if they come to me, they have free proof, more proof to prove that they really need that help to pay their children's school fees. January, now children will be going back to school. Some parents don't actually have money to pay school fees. I will take that money from you and use it to pay somebody's school fees. You are crazy. I no collect my money. Come dey happy say blogger post no good, dey kill. Why I no see anything for inside? Are you mad? I use that money to pay somebody's school fees. I'm feeding people on Facebook. You are feeding people who is already filled up. I no dey pour water for bucket wey don full. You see me like that? I no dey pour water for bucket wey don full. You chop belleful, na make you come social media dey do video. If you no chop belleful, you no get time come dey do video. If your stress too much, you can't post videos. I'm feeding people. You're a loser. Use that money and give it to charity. Yeah. Take that money, give it to charity. There are people who need help. Pay school fees for them this January. Choose three children from your page. Tell their mothers to send you proof. And you pay school fees for three children. And then that feeding people. Shut up, my friend. You're an idiot. You don't have sense. You're crazy. You don't know where blessing for dey come. You think when you come to social media and show off and talk, that's where you are blessed. No, you can be blessed outwardly. People see you with your two pieces of clothes. You are actually not blessed. Your account is empty. Why could you not go to Abuja to go collect your award? Because you had no money to buy flight ticket. And you are happy that you cannot have less than a million naira to splash for ticket. 150 go, 150 come. You no see money to buy ticket to go Abuja, and you think it's a good thing. It's just for you to be doing around dey sweat inside car. Who dey sweat inside car? Your car no get AC. You want to come and show for social media. You have nothing. You want to come and show on social media. You keep showing till you are empty. You won't know what you're doing. Idiot. Morning till night, no dey let people hear word for social media. I don't need the money. Get out. Your area, people no need help there. You think they don't need help? People need help. People live in, if you see where some people dey live, you go sorry for them. Their kids actually look horrible. You could buy them clothes. They need the money. I need the money. I use am do giveaway for people wey need am. You know how many people I bless this Christmas wey be say their Christmas, they smile, go reach back. At least you make family happy. That's everlasting blessing. Even if I don't need to post it, nothing. They remember the 2023 Christmas and you're part of it. You're part of it. And God bless you that they will say, "Ah, the pocket you bring it for will not empty." It's something. I don't think you know that. Idiot. This social media, they jump up and down like goats there and be saying how many people you win and how many people you no win. You coward. They don win you finish, you're unable to bounce back, and you're projecting your insecurities on other people. Girl, I talk about prick and toto. I don't need to be perfect. I don't need anything to talk about it. I just need my mouth and my nyash on the seat. Make I sit down, open my mouth, display with my mouth. And that's all I need. I don't actually need anything. You win me where? You're struggling to get your feet back. Why are you projecting your insecurities on me? You want to bounce back? You need help to bounce back? Take a chill pill for 1 week and think about your future. And know that people on social media, they use it for entertainment and move to the next. Who send you? Nonsense. Now, good night, my darling people. Take care, guys. Bye.